Ah, manyalo, guys, manyalo. Ah. Manyira sado lah, guys, manyira. Ah. Lah. Ah, manyira. Ko pawik ko, Mak? Ndak, eh, ko adiak pawik, Mak. Kurang-kurang lah makan uti masajik. Kurang-kurang lah makan uti sajik tu, Mak. Pas, perantau asal Solok Selatan. Menyala, guys. Pokok di siang hari kini ko manyira awak, Mak. Nak, apo Mak makan tu? Tu kopiah sirah lo ko ah. Ah, iyolah, Mak. Ah, langsung. Oi, ya, lah, apo tu? Ko dah ubek ah. Apo tu ah? Apo mangecek lah ko, Mak, tu lah anu lai. Panjul, Panjul alah di komen, pailah ka Silipi, Panjul. Iyo, pai. Urang wak agiah, oh, Sherlocknyo dak tibo doh. Manga Sherlock? Nyo bukan Sherlocknyo agiah, Mak, tu. Grab, ongkos Grabnyo. Jadi, tapi ndak babaleh komen muo, dak Mak tuo doh. Ndak ado baleh dah. Ndak. Kan lah batalepon di sison mah. Baa ka mangirim, oh, Grab? Alah batalepon di sison mah. Alah awak baleh caliak dek Mak tuo tu mah. Awak Tangerang je, Mak. Ah, lah. Lah. Lah baleh. Oi. Ado Andri, ah. Ah. Pado baju sirah pakai tu nak manyala dah. Oh, nyala bendera, ah. Hah? Oh, iyo, iyo, ado bendera, yo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, sabalah lu, ah, ka layak. Alah, Andi. Ah, kuah. Ah, manyala, guys. Basobok kita di sini, guys. Ah. Manyala, manyala. Alah, alah. Pas. Perantau Solok Selatan manyala kini, guys. Ril. Ni, di mano lokasi, eh? Apo namo lokasi, eh? Pantai Ayunan. Hah? Pantai Ayunan. Pantai Ayunan. Yo. Ah, cubolah ayun ni kalau. Hai, guys. Acok kanai ayun. Acok kanai ayun. Mak. Yo. Mak pakai kupiah bendera merah putih, dak? Ya. Kiro-kiro lai maraso merdeka, Mak, dek ni, kah? Ah, lai. Basobok jo Panjul merdeka, Mak. Merdeka. Ya. Tapi kalau untuk negara kini, kah? Hah? Marasai. Marasai awak kini. Marasai. Marasai payah awak kini Indonesia ko, dak? Ya. Ya. Nak, umah tahu je dah. Kok darah merah kan, baju merah. Ah, cuman merdeka ko alun dapek dek awak doh. Bilo kini? Ya. Merdeka untuk mancik-mancik badasi ya. Kemana ya? Dah ada nampak tu, ha. Dah. Ya, sabarlah dulu, ha. Baru sabar, eh. Ah, kuah merdeka ya. Yalah, merdeka. Nah, merdeka tu apo? Ha? Nan merdeka ko dapek sejahtera gitu nah. Jan sampai tajajah je leh. Pajak dinaiak sudah lah. Merdeka masih tajajah namo tu mah. Tu kini lah merdeka apo alun? Kini kan kecek alun merdeka ni, ni masih tajajah, ya. Masih tajajah je baru. Ya, ya, ya. Tapi betul lah, ya. Hah? Aduh. Oi, alah. Masih tajajah kiro sanak. Kironyo masih tajajah. Nah, mudah-mudahan ke depannyo ndak tajajah deh sanak. Menyala, guys. Pas perantau asal Solok Selatan.